John dal kua cang khatnak. Cun a kalpa ah khan Jesuh nih a chuahka in a mit a cawmi, a chuahka in a mit a caw cangmi pa pakhat kha a hmuh. Cun a zultu hna nih annih cu, Rabbi, hi pa hi aho sualnak ruangah dah mitcaw in a chuah? Amah sualnak ruangah maw, a nu le pa sualnak ruangah dah tiah an hal. Jesuh nih hi pa sual ruangah siseh, a nu le pa sual ruangah siseh a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a rianṭuannak a cung i a langhternak hnga caah a si. Chun a si lio caan ah a ka thlahtu pa i a rian cu ka ṭuan a herh ko. Zan a phak tikah cun ahohmanh nih rian an ṭuan kho ti lai lo. Vawlei i ka um chung paoh cu vawlei ceunak cu keimah hi ka si, tiah a ti hna. Kha khi tikah kha tikah thil vialte kha thil vialte a chim dih hnuah vawlei ah a cil a chak i a cil he tlak a nawn. Cun mitcawpa mit cu mitcawpa mit ah cun a thuh. Cun mitcawpa cu a thawh i, va kal law Siloam tibual ah khan na mit kha vaa ṭawl, tiah a ti. Siloam a sullam cu thlah tinak a si. Cucaah mipa cu a kal i a va i ṭawl, a va kal i a kal i a vaa ṭawl i khua a hmu i a ra kir. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Hallelujah. I mah Bible cacang hi chim tawn lengmang mi Bible cacang a si. Tu zing cu mi hi te hi ka thinlung ah um tuk i van in hrawmh ṭhan hna lang ti ka duh i a tlang ah tar ka duhmi cu When was your joyous day? Zeitik kha dah nang nai lawmh bik ni a si? Asilo sile amah text ka lak a si siah cun the joyous day for the blind man, mitcaw pa ca i lunglawmhnak a ngan bik ni ti khi a text ning cun ka vun tar hnga. Sinain nangmah biahalnak ah cun when was your joyous day? Zeitik kha dah nang nai lawmh bik ni a si? Biadang ka chim ahcun zeitik lio ah khan dah nai rak i lawm tuk, atu tiang na philh khawh lomi lawmhnak ni hi tah na ngei ve bal maw ti khi vun hrawmh kan duhmi hna a si. I cucu tlangtar tangah cun Pathian bia kan vun hrawmh hna lai. Pakhatnak bik ah hika hin dal khatnak caang khatnak na rel siah cun a kal pah ah Jesuh le zultu pawl cu khual an tlawng i cu khual an tlawn pah ahcun a chuah ka tein a mit caw cian a chuakmi pa te kha an hmuh e ti. Mah cu te cu ka ruat ti u a si ngai. A cheu cu mitcaw cian chuah rak si ti. Chai cheih sual zong si lo. Kan ngakchiat lio cun chemthong khin mit ai sual talmi zong rak um a si. Lai lei ah cun chemthong kan rak ngei i racang saupi kan i ser i arhmul a tawlei ah khin kan ṭem i a par thir te kha ni thawng kiakmi khi kan zum i kan hnor kan hnor i kan rawn i tiah kan chem i zu kan hmuh kinglang rul thing-ai kan hmuh ahcun maw kan i te hnulei le hmailei he tonh si ma cu kinglang chem phut zei ka vun ti caw tu cu chem thong chem thong i kah cu a mak taktak thil nuam bik ah kan chem ma cu cu zu ti kan ti nak ah van chiat ah chem thong thal te kha va ni bih cio cio kan ti cu zu umnak cio cu bih sakaw zu hmu paoh nih cun kah a si tikah zu tu kah lo mit ai sual tal mi zong kan ngakchiat lio ah an rak um. Oh, a cheu cu i khawn den sualnak in mibang lo ah a cangmi kan um. A cheu cu mibang tein a hung chuak ko nain accident a ton ruangah mibang lo ah ai cangmi zong an um. Cun a cheu cu a chuahka te ah a dam a tling ko nain sichunh sual ruangah a ke a zeng i taphram a ṭhumi zong an um. A cheu cu an chuak ah hrimhrim khan zeng cia le bei cia te khan a chuakmi khan um. Jesuh le zultu nih tutan an tonmi pa hi a chuak ah tein mitcaw cia in a chuak. Zeidah a si ti cun Bawipa, zei ruangah dah a cheu hi mitcaw cia in na chuahter hna i a cheu hi ke ngei lo in na chuahter hna i a cheu hi hnar lo in na chuahter hna, a cheu hi mit lo in na chuahter hna, a cheu hi ke lo le kut lo le hawi bang lo in na chuahter nak na a ruang hi zeidah si ti vun hal lo awk hi a ṭha lo. Hrawmh kan duhmi hna cu a phi zeihmanh kan hngal lo nain kan hngalhmi cu we were born different. Kan zate hi dang liang luang cio rak chuah ding hi Pathian thil tum lakah pakhat a rak si. Amen. Amen. Ma cu a ti hmanh kan piu kan le khan bak a hau ko. A cheu cu caan cawng i an thiam lo lo. A cheu cu ca kan cawng i kan thiam bak lo. Hodah casartu hi si tiah casartu kawl i ho hmat hna kan i tim. Ho nih dah ca sar kan ti kan duh bak lo. A cheu nih le rawl einak in caan duh deuh. A cheu tin chian thiam tuk a cheu cu a pawng le hnoh hmanh a thiam lo i vawlei a pil hnga dingmi tampi kan um. Minung kan thluak le kan chuah sem ding i ai lo cio. Cucaah cun tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu kan sining cio hi kanmah nih kan duh i kan chuahmi si lo i sertu Pathian nih a duh ning paoh a kan semter a kan chuahtermi a si caah mit lo le hnar lo i kan chuah zongah Bawipa nangmah duhnak a si ahcun nang cu um sertu na si kei tlak ka si nangmah duh ning in na ka ser awk si ko amen kan ti ding hi kan zeizong vialte kongah kan rian a si i kan hawile kan zoh hna tikah aw tiah soi timi thinlung le capo nih sawi pakhat hmanh kan ngeih phung a si lo ti hi tuzing ah hrawmh kan duhmi hna si. Pathian bia kan rak theih hlan i kan rak hruh ning kong tete ka vun khang ta lai i hruhnak kong tete ka khan tikah nan hruh ve lo nak hnga ding khi kai tinhmi si. Keimah neknak zong si lo cun ka chimmi hna kong neknak zong si lo i nannih nan fim nan hruh nan molh ve lo nak hnga ding caah a molhmi kong tete kan vun khannak ka si. A hlan i Pathian bia kan rak theih hlan ah cun Christmas le kum thar papoh ah hin mibang lo nawl cawn si. Mibang lo nawl cawn si. Holh a aami te hna khi nawl kan rak cawn hna. A ke beimi hawi a bang lomi ti kha cu a va tling ko i mi bang lo nawl kha kan rak cawn hna i mah cucu Pathian thei lo rual cu dang huahmah khan an ni. Tutan kan khua Christmas cu a nuam tuk ti si. Zeidah a nuamhnak ti cu eh social kan tuah i mi bang lo nawl an cawn kan nihnak ah kan rilfa zong cat dih hnik aw ma cucu Christmas si ti. Si Pathian theih lo ahcun mit a cawt ca foma hawi bang lo kha anmah tein zeidah Bawipa hawi ka bang hnga lo tiah biahalnak tam tuk an rak ngeih lio ah khan mi bang deuh pawl nih khan puai tuahnak ah kan rak hmanmi hna hi zeitluk in dah a rak sual. Nan vai i thawh i mekhinu khi ka fuat tak tiah ti hna kan hmang. A um kal ko nak bak ah mah nu khi ka fuat. Nangmah hi khinu khipa huatnak nawl na ngei lo. A design le a mit au le a lungput kha Bawipa nih amah nih a rem a ti ning tein a sermi kong ah nangmah hi you have no right to complain about that person. Khanu khapa kong ah khan soiselnak cawhdehnak nawl pakhat hmanh na ngei lo ti hi tuzing ah thawngthanh kan duhmi si. Amen. Amen. A cheu cu lusam ṭha deuh he nan chuak. A cheu cu lusam ṭha lo deuh he kan chuak. Bawipa nih a rem a ti ahcun Amen. A cheu cu pumrua dawh deuh he nan chuak. A cheu cu pumrua dawh lo deuh he kan chuak. Amen. A cheu cu mui ṭha deuh he nan chuak. A cheu cu hawi bang lo deuh in kan chuak. Amen. Keimah nih ka chuahnak hmun khua kai thimmi si lo. Ai ve ka si kai thim caah si lo. Ai ve ka si kai thim ca ai ve si ka duh tuk ca ai ve ka chuah a si ṭung lo. Bawipa nih pei ai ve khuate ah a ka chuahter cu zeiruang dah ai ve ka chuahnak kong ah cun na ka cawh dehnak um. Amen. Laimi si zong hi ka duh tuk ca Laimi ka chuah si ṭung lo. Ka holh zong hi ka duh tuk ca kai thimmi si ṭung lo. Laimi si dingah Bawipa na ka thlah ca pei Lai holh ka holh cu nangmah nawl ma si keimah nawl zong si lo sertu Pathian nawl si ziah kan hngalh lo. Amen. Cucaah cun biatak hi pem a si lo. Mi holh vialte hi Bawipa nih a pek ciomi hna holh si. Hallelujah. Mi nunphung vialte hi Pathian a pek ciomi hna nunphung si. An sining khi an i duh le duh lo ruangah mikhi khua le mikhi holh le mikhi miphun an si khi si loin sertu Pathian nih a ti ning paoh in a chuakmi kan si awk a si ko lo maw? Amen. Amen. Hallelujah. Cucaah cun mi bang lo na hmuh tik hna maw mi capo le hei zoh deuh le hmang citcet lai u ci. Kannih cu Laimi cu miphun tenau kan rak si. Miphun tenau ka ti tikah a si taktak mi kha si. Mihrut deuh phun kan si. Pathian kan vun theih hin tlawmpal te kan vung fim deuh i hawi bang lo deuh hna khi ngol hngal lo bak khin kan zoh ko hna tikin. Ei kannih hna civui kan khua te hna i civuiat rak tuah khual cu ra hna kaw 300 400 500 zaruk a thong zong an rak ra rua ka ti civui kha ai ve khuate minung thong dengmang civui rat cu maw kan i te vei zei khin di kan rak ruah kan hngawng rumro hi kan rak cau i ti hi atu tiang ka philh lomi cu atu in hiar law nih ot ṭha taktak mi kan u nu sui nawn nu thla cia khi mah le mah cu kan si kan inn ai rak ṭhum i ai rak i dawh tuk khin ka rak theih i chan te ka si ai ṭamh i ma cu ai ṭamhnak thlalang cu van pang ah cun a benh ko ai rak ṭamh i ot ṭha tuk rak si cu sui nawn nu cu van pang lai ṭamhnak thlalang tang ah cun ka dir i ka van kai co i ai ṭamh lio cu ai ṭamh chung vialte ka zoh atu tiang ka philh lo. Amah cia atu cu US ah um cang. Ah, khuate kan rak khuate ai dawhmi kan hmu ah le mit ṭhep loin kan zoh. Hawi bang lomi kan hmu ah le oh ma cu pa cu kan ti. Oh Pathian minung hna kan rak fim lo taktak. Fimnak hi biatak theihnak an ra. Hallelujah. Pathian hi thei u sila biatak kan theih ahcun khuate chuakmi kan si zong ah kan fim deuh ko lai. Mi vialte kan i lo cio lo, lo cio lo i Pathian nih a kan semtermi hi amah program, amah plan a si caah ka nah zong hi keimah nawl si lo, ka sen zong keimah nawl si lo, ka ngo zong keimah nawl si lo, ka hmet ka ngan ka thiam thiam lo zong keimah nawl si lo cu ta sertu Pathian nih hi bantuk minung hi vawlei a um ve a hau a ti caah a ka semtermi a si. Ziah a ṭih hmat na ka piuh lo. Amen. Amen. Pakhat le pakhat hi a ti hmat kan i piuh dih ding he oh tiah kan i ti ding si. Voikhat cu ka chim bal rua tiah ka ruah i kan sianginn ah hin naka pa mi ani cu gym a tuah i exercise a tuah i a ban hi phei tia ti a si. Pachuak thiam bak si. Mi ai soimi a hmuh hna ahcun Salm ai lak i Bawipa nih a sermi lawng te kan si timi cacang te kha ai lak i mi soimi hmuh hna cun velh bakin a va ti a va derh hna. Ziah amah hin a soi amah soitu dingah ho nih dah nawl an pek? Pathian nih dawh tuk in a kan ser ciomi minung kan si na hngal ziah mi hi na cawh deh hna tiah biatak ti bak in a thinhung i mi vialte mi a soimi paoh kha a va derh dih hna ka ruah lengmang te a hmaan bak mi si. Kan rak hrut taktak kan Christmas le kan kum thar le kan Bawipa tho cu mi bang lo cawnnak ah kan rak tuahmi kha Ananias le Sapphira bantukin lamkaltu chan bantuk khan Thiang Thlarau nih rian rak ṭuan selaw Christmas ah a pul dih phun lawng te kan rak si. Bawipa ṭhat caah a vel thawng nihin ni tiang kan nun rihnak si. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun we were born different. Kan i lo cio lo. Mit bi te zong kan um lai, mit kaupi zong kan um lai, hna choi zong kan um lai, hna bek zong kan um lai. Kan duh ning pawn Bawipa nih a kan ser cu. Kan zaten kan i dawh dih, santlaihnak kan ngei cio dih. Hallelujah! Hallelujah! Hihi a rak biapi tak. Fanu fapa na ngeih zongah makha mittlung khan fanu fapa hi hmuh ding, mi vialte hi man te khan hmuh ding a si. Kannih Laimi cu zahpi kan hmang i voikhat zong kan hrawmh rua hna ka ti. Mirang nu tanzung ah rian a ṭuan i a kutdong pahnih hi ka hi ai sual sannak ma si ka pahnih hi a tan hi tan i nan kut nan nam lai tiah khan a kut bulnak lei bak kha ti bak khan a kan piah ko. Kannih cu selaw kan thuh lai ma kha kha kan thuh hrimhrim. Laimi nih cun kan kut a bul ahcun kan thuh hrim, annih cu thup lo, a bulnak bak kha hitihin na kut kha ci a ti, a bulmi nak a bulnak lei kut bak kha a kan piah. Sullam cu a kut a bulmi kha kai zahpi lo tinak kha si. An nah zong an i zahpi lo, an met zong an i zahpi lo, an mit bit zong an i zahpi lo, an mit ko zong an i zahpi lo. Voikhat cu a khua cu ka vun cing ti lo i khua pakhat ah ka kal i keimah na upa deuh si theu lai, ka lu kha vun ka maw i ei siapa Amah nak ngakchia deuh ka si ca khan a hei ka ngap si lai. Ei siapa na khua sik tuk lai ti ti. Na hmai kha ta kik maw ka ti. Na hmai kha ta kik ve maw ka ti zeidah ma cu ka lu theng cu va kih lai. Nan hmai ah cun sam um cio ṭung lo a kih maw? Ka thin a hun cu si lo nain fim ka vun chimh piak. Kan za tein kan i dawh dih. We were born different. Mah le mah zong hi i cenat ding bak si. Kan fanu van nun khan nan theih lai. A kal kho men te si kha mu. A ru le ban khan nan vun theih ko e. Ai lunghmuih ning hi khuaruahhar si. Ai lunghmuih tuk. Ai ka nu mi hi zei an si cio lo eh ti. A nu hen kan i cina tuk a lungrawk selaw a ban ha ti vun chia ahin ti vun ti ahin a kiak mi lo cu khi ti bi khin a kawi sinan ai sei chia tuk full confident bak ngei ka nu minung hi mu zeihmanh an si cio lo ti dawh ṭhan in ka ṭhang chin thluahmah ti ai ti cu kanmah nih ti awk tuk kan hna he kan ngam tuk makha bak kha lungput si ka fanu nangmah hi mirang lungput bak na ngei ka ti ani cu menek zong hmang lo amah zong full confident bak si makha kha pei Pathian na theimi lungput cu si cu na kong zong ah na ngaihchia hlah thlalang hmai na dir zong ah na lung rawk hlah a zei ah na lung a rawk A ṭha lo kha i lawm. Hallelujah. A hmaan dih lo kha i lawm. A ṭha tuk, a ṭha bik in Bawipa nih vawlei ah a kan semtermi kan si hi a ti hmanh i piuh hna u selaw nang le nangmah zong kan na diriam ko midang le midang kan i zoh tik zongah khan ṭha tein minung hi kanmah le kan muisam cio le kan sining hi a ti hmat piuh ding si holh na theih bal lo min thei eh ai ma cun tuk holh pi cu ti hlah kha tinak nawl na ngei lo oh cu cu bantuk holh cu ti hlah a holh kha a sunglawi tuk na thiam ṭung lo Mah kha bantuk holh a holh kha a duh i a holhmi si Pathian nih a pekmi si. Nangmah holh zong kha a caah cun kha bantuk pi holh kha a si ve ṭhiamṭhiam. Kala kala ram ah kan kal i kala nih nan holh kan in cawn ve hna ti khi si. Kan holh cun kan cawn ve. Nan nih Lai holh cu nan ti lengmang ti si. Kannih nih kan cawn ve hna i nan nih holh cu wa bia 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 nan ti kan ti. Annih nih nan ti lengmang ti. Mah kha Lai holh kan cawng ti kan pawng rai. Lai holh kan cawng ti a sullam cu Lai holh kan holhmi kha an ca mati aw khan a chuak ve ko. An holh kha kan ca buangro aw in a chuak ve. Cucaah cun Kalaram ah Laimi hi ningzak kan si. Kan tlawm te kan mui kan sam an kan zoh ah hin an kan zaangfak. Hmun lo le sam lo tein kong ngirngiar tein kan um i ee thladir ter te Kalaram ah va kal law ningzak pei kan si ve cu. Amah belte anmah kha kanmah lak an rat ve tikah yawng dang an ngeih tikah tlawmpal te aa ne chet an va ngei ve maw ngei ve lo cu ka hngal lo. Cu sawsawh cu pei so cu vawlei hi kan i khat. Pathian kutchuak lawng te kan si. Hallelujah. Na kong zong ah na lungrawk hlah. Mi zong soi duhnak le ayo tiah Kawl holh ka vun cawh si cun namchuknak le a ṭhin te duhnak kha zeitik hmanh ah ngei hrimhrim hlah ti hi tuchun ah pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna si. A pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna cu zultu nih kha mitcaw pa an hmuh tikah khan ka hei duhnak ah cun Bawipa mihi pa mitcaw pa hi zeitindah kan bawmh lai tiah biahalnak van tuah hna sehlaw zeitin ti ah dah a ṭhat hnga hi zalam tlang i ṭhut ko hi zeitin ti ah dah Bawipa ṭhat lai a dam kho ti hnga maw cun zeitindah rawl a ei hnga kan i kan santlaihnak um hnga maw tiah hal ding bak a si nain an halmi cu zeidah si tiah cun nangmah le keimah ve bang cun zeitindah an hal dah cun Rabbi hi pa hi a chuahka tein a mit a cawt hi a vanchia tuk si kaw chuahchiat vialte a kemh dihtu pa a si caah meh hi a ruang um lai i amah sual ruangah ma si maw a nu le pa an sual tuk caah dah a nu le pa hangkhatnak kha a fa cungah tlun i mitcaw celngel cun a chuah tiah an hal ko cu kan hmang tawn ve lo mai kha vanchiat a tongmi inn kan kal ah khan salai ka ti cia te si an pa he mu a rak sual tuk Nan ti tawn lo ma kha? Ruak in nan kal ah khan vanchiatnak a tongmi in nan kal ah khan kan lungchung tein mi khun tho kan hmanmi kha rak ti ding bak a si lo tu chun a hrawmh kan duh hna. Amen. Amen. Vanchiatnak in na kal lai ah, ruak in na kal lai ah le mizaw in na kal lai ah le hnitpit vansang a ummi hna inn i na kal lai ah hin inn ah thla rak cam tak hi a ṭha bak. Ṭha bak. Kan i Khrihfabu cu nan si tuk ti rua lo te ka ruah i ruak inn tete ah nu a cheukhat cu hin ruak um i ka khin khe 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 te an ni he an tah lio ah capo rak sam i ningcang lo in si lo si le an background kong ai ceihmi tampi ka theih hna tikah kan member cu kha bantuk si kha kan duhsak bak hna lo. Kannih kan member pawl cu Pathian biatak theimi nan si caah mithi nan kal ah nan mitthli nan i thlak khawh lo si le an ca thlacam bu tein kal i lunghmur hi i huh bak i na thinlung zong kha ṭha tein thlarau lam hruainak tangah chiah ding hi thazaang pek kan duhmi hna si. Amen. Accident an vun ton le cangka tein salai ka ti cia te si. Zeicu dah si lai na ti? Hmailei kong ah thil hngaltu man na si. Harnak kan tonmi kong ah a kong hngaltu man na si. Mi harnak ton le cangka tein si lai ka ti ko. Ka ti cia te si. Na thiam ngai. Khoi maw Biakam Hlun prophet Isaiah, Nahum, Hakai bang. Pathian minung hna mi harnak an ton tikah hin khuaruah i palh hi ṭih a rak nung tak tak si. Minung ka si caah kei zong ka thinlung chungin aw mah caah a si lai ti hi ruah ka hmang ve. Ka vun hman bak khan Bawipa ka ngaithiam, ka rian lo bak ka tuah, ka ngaithiam. Na ka khinh lomi rian ka ṭuan, na ka khinh lomi mi kongah biaceihnak ka tuah sual, ka ngaithiam te ka kaan a chuak lo nain ka thinlung a semmi hmanh kha sual phuannak ka ngei. Pathian minung hna vawlei ah hin harnak a phunphun harnak in a khatmi vawlei a si. Harnak kan tonmi cu a tlangpi cun sualnak ruangah cun si ko. Harnak kan tonmi vialte hi a hrampi cu sualnak a si nain na tonmi kherkher harnak hi zei ruangah a si ti hi ahohmanh nih kan hngal kho lo. Kan hngalh khawhmi cu kan caah a ṭhat biknak caah le amah muisam kan ken khawhnak hnga ding caah tipi hi a ruang kan hngal kho lo. Hallelujah. Amen. Amen. Cucaah harnak a tongmi hna, hawi a bang lomi hna na hmuh hna tikah hin maw na ṭuanvo lo va i khinh tawn in a ruang va kawl in shihni va lo sual lai ci ti hi warning pek kan duhmi hna si. Cu zultu pawl nih cun Bawipa, hi pa a mit a cawtnak hi zei ruang ah dah si? Amah sual ruangah maw si? A nu le pa sual ruangah dah si? Tiah an hal i a sining ahcun Jesuh nih a ruang hi ṭha tein vun chimh ding khi si nain Jesuh nih a ruang a chim lo. A pahnihnak i hrawmh kan duhmi hna cu the reason for suffering is hidden. The reason for suffering is hidden. Harnak kan tonnak tete a ruang hi Bawipa nih a kan thuhpiak. Zei he dah ai lawh tiah cun nu le pa nih kan fale sizung ah kan kalpi hna i an tawcor kan vun phel hna i kan vun lim hna ayo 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 an ti khin a ruang theng kan chim hna lo. Kan tlaih chih hna i kan chunhter chih ko hna. Ka fa, na dam lai, cucu si ti khi a chimmi nih kan chimh nain kan chimh hna lo bu zong khan an tacor kan phelh hna i si kan chunhter chih ko hna. A caan ahcun kan fale hi thil vialte a ruang kan chimh hna i a caan ahcun kan chimh hna lo caan tampi a um. Pathian minung hna harnak kan tonnak le hawi kan bangh lonak a ruang hi voi tampi cu Pathian nih a kan thuhpiakmi a si. A ruang hngalh lo pi hin Bawipa nih ka bochan top hna seh ti hi Bawipa nih a kan duhsak ning a si. Amen. Amen. A caan ahcun Pathian hi bia na hal caan tampi le Bawipa kei zei ruangah dah matin ka si zei ruangah dah matin a si tiah na hal lai nain Bawipa nih direct tein a phi an pek lo caan zong a um men ko lai. Nangmah ca te an pek hmanh ah midang nih hngalh awk in an pek lomi harnak kan tonnak a ruang tampi um lai. A ruang hngalh loin amah tu hi i bochan zung. zungzal le Bawipa zeidah na duhnak a si ti hi kar hlan hi Bawipa na kan duhsakmi a si ti hi a pahnihnak ah the reason for suffering is hidden. Harnak kan tonnak a ruang hi voi tampi cu Pathian nih a rak kan thuhpiak tawn ti hi tuchun ah a pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna si. A pathumnak, Jesuh nih harnak a tonnak cu ngakchiapa mitcaw cian a chuahnak harnak a tonnak a ruang kha felfai takin a chim lo nain a tlangpi in a chimmi cu hi pa hi mitcaw na chuahnak a ruang cu amah sual ruang zongah si lo, a nu le pa sual ruang zongah si loin Pathian nih a cungah a rianṭuannak a langhter khawh nakhnga ding caah a si ee ti. Hallelujah. Hallelujah. A ruang setset cu kan hngal lo nain harnak nih a hei tinhmi tu cu Bawipa kut kan cung i a langh khawh nakhnga ding caah a si. Hallelujah. Bawipa nih hin kan cungah hin a kut nih lang seh ti a duh tuk. A kut nih hi ka fale nih ka kut nih hi hngal hna seh, keimah ruangah si ti thei hna seh ti hi a duh tuk caah hin harnak tete hi Bawipa nih a kan senh hrimhrim. Harnak kan ton lio caan i kan lungput hi Bawipa nih a duh bik cem a si. Kan van a sang Bawipa, van ka zoh ah a sang, vawlei ka zoh ah pit. Siachan nih zei na ti kha, van ka zoh ah zei na ti kha, pakhat pa nih bia chim a ti, van ka zoh ah zei ti, a pit a ti, van ka zoh ah pit, vawlei ka zoh ah oh chim awk ka hngal ti lo e, van ka zoh ah sang, vawlei ka zoh ah pit ti ding ai ah khan pakhat pa nih bia chim ai palh i van ka zoh ah pit, vawlei ka zoh ah sang van ti ding ka si ti lo ca khan vawlei ka zoh ah pit chinchin a ti bantukin. Harnak kan tonnak ah hin nan van a san caan a thli tein um cio ko lai. Vansannak le lungretheihnak hi aho paoh nih kan ngeih dih. Mi hna innchungkhar kha hi dangai an tluang tuk i Pathian nih thluachuah a pek hna i an innchungkhar khar cu chamhbaunak an ngei lai lo na timi hna zong khi va kom deuh deuh hna law, va kher deuh deuh hna law thilrit an ngei cio dih. Thilrit kan ngei cio dihmi hi Bawipa kut nih kan hmuh khawh nakhnga ding caah a si. Amen. Minung hi kan rak ṭhalo tuk i dam kan i ziak lo taktak si. Minung tluk i dam ai ziak lomi thilnung hi dah vawlei ah ka hmuh lo. Minung hi kan rak ṭhalo tuk i dam zong kan i ziak lo. Thluachuah tam tuk hmuh zong hi kan i ziak lo. Vawlei ah hin sifah tuarnak in rum tuar hi mi tampi nih an i harhmi si. Kannih cu kan rum bal lo caah rum kong kha cu chim awk tampi ka ngei lo nain kannih cu kan ngakchia tein sifakmi kan si caah sifah hi kan i ziak i kan in khawh ko. Hi nakin a har deuh rihmi cu rum a si. Sifah bu te Pathian duh ning te nun hi maw a fawi deuh maw, duh dim te thluachuah hmu i amah duh ning te hman le nun dah fawi deuh? A har deuhmi cu rum, ngandam, duhdim zeizong vialte ngeih dih ṭung i fel taktak i um cu a har tuk, mi tlawmte ca lawng a si. Rum a celhmi cu hi na mithmuh chung an hodah um? An har lio cio cu biakinn an panh ko lo ma? An hung rum ciammam i biakinn lam zong an thlau dih ko hna cu si cio ko. Kanmah zong hi rum usih law biakinn lam kan thlau cio men ko hnga. Mah dah cun kan ca ṭha bik te hi zing thawh le zan thawh te kan ngeih hi mi kan ca ṭha bik si caah hin hi ti te khua kan sak hi si dawh a si. Pathian minung hna thluachuah tampi hmuh i Pathian duhning tein chaw le va hman, phaisa tampi ngeih ṭung i ningcang te i hman, thluachuah vialte co ṭung i ningcang te i thlacam peng le caan pek peng cu kai siter chun ah hin kei zong ka chei lai lo. Mah cun leiba te he um hi ka tawk si ko ma ti hin fiang tein ka chim. Phaisa kan ngeih deuh ahcun hotel ah kan kal lai, thlacam zong kan tlolh ko lai, market ah kan kal lai, thil kan caw lai, a sinpi lai lo. Atu hrawng te lang lo te kan i tuam i thaithaw zan ria te kan ei hi Bawipa nih nan ti tawk te a si a ti caah matin kan si hi si. Thluachuah tam deuh hmuh kan duh si cun kanmah puitlin deuh i zuam u law. Thil fate kan pui a tlin cun a ngan deuh keng tu zongah Bawipa nih kan hman ding tu khi thil um te ning cu si. Hallelujah. Bawipa nih ka kut nih hngal na seh ti a duh tuk caah a caan ah cun lungretheihnak tete hi a kan pek i kan lungre theih tikah ihkhun hram te kan kun i thla kan cam i thla kan cam tik zongah voidang kan cam tawn ning hai lo lo i mitthli te he thla kan cam khawh khi Bawipa nih a duh tuk lungtak te amah chon kha a duh tuk caah retheihnak tete hi laksawng bantukin a khan phawt bia hi si dawh a si ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Harnak kan tonnak i ai tinhmi cu a kut kan hmuh khawh nakhnga ding caah hin a si. O Bawipa, nangmah bak na si ko, nangmah na si, nangmah na si, nangmah na si tiah kan ti zungzal khawh nakhnga ding caah hin harnak tete hi kan cungah a vung tlun hi a si ti hi a pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna si. A palinak hi hrawmh kan duhmi hna cu cu ti a ti lio caan ah cun Jesuh nih a timi cu caan a um lio ah hin ee ti ka pa nih rian a ka khinhmi hi ka ṭuan a hau ko a ceu chung paoh cu ka ṭuan lai khuamui tikah cun rian ka ṭuan kho lai lo ee ti hrawmh kan duhmi hna cu Jesuh midamtertu pa hi he is so faithful and punctual. Jesuh midamtertu pa kan renhmi Jesuh hi caan a upat bak i a caan ning tein zumhtlak tein tawan yu hmuh tawan khan hmuh a ngeimi Jesuh ngeimi kan si ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Amen. Amen. Nang ta Khrihfabu na um tikah ṭuanvo na ngei maw? Ṭuanvo na ngei maw? Rian khinhmi staff le pastor lahkhah khinhmi lahkhah pekmi lawng hoi hna hi rian ngei ah nan kan ruah sual si ahcun cu Khrihfabu cu a rauh hlan ah a mal ding bakmi Khrihfabu si. Piangthar paohpaoh hi ṭuanvo kan ngei dih. Kan ṭuanvo tu hi ai lawh lo bia si. Khrihfabu ah member ka si cang hnu ahcun ṭuanvo ka ngei bak ti lungput na ngeih lo ahcun cu Khrihfabu cu nangmah ruangah a der colh ko lai. Pathian nih an khinhmi zei rian dah si? Cu Pathian nih an khinhmi rian cu tlamtling tein a caan hmaan tein na ṭuan maw ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Nizan ti ni kha hika hin kanmah staff pawl kha kan i tong hna i short training kan nei. Nizan ti ni kha short training kan ngei, update tampi kan i tuah hna i zeitindah ti a ṭhat, zeitindah Khrihfabu kan ṭuanvo hi kan tlinh hna maw, zeitindah improve kan tuah khawh lai ti kha fakpin thazaang kan i pe hna i nang na ṭuan ding hi si, nang na ṭuan ding hi si, na ṭuan lo a si si ahcun cucun tanki nganpi pakhat ti a zut kan timi khi a taw a bongmi khi si lo. A taw a bongmi hohmanh nih kan hmang bal lo. Kan tanki a zut kan ti lengmang mi khi tanki pumpuluk khi a ki te pem fate khi si. Makha pem fate um ahcun makha kha a pem fate kan ti vialte zut i innchung khorkhar ca makha tanki kha bochan awk tlak si lo. Cu bantuk cun kan i rianṭuantu vialte hi tanki a tawlei a sina, a sir lei sina, a ing lei sina kan si caah nangmah zawn in ti a zuh si ahcun a dih ti kha kan hnulei ahcun thazaang kan i pe i tuzing kha suimilam pakua kan phan dih lai, thlacamnak kan ngei lai kan ti, hnarcheu kan chuak. A chuak lomi vialte kha thaizing nan chuah lonak kha ṭha tein nan chim lai. Aw si thawng na thanhmi kha kan theih ko nain keimah cun a si caah ka chuak lo tikah ṭha tein na chim lai. Aman hmaizarh na chuah rih lo si cun na chim ṭhan lai. Aman zarh na tlai ṭhan na chim ṭhan lai. Mi wa na ma pai ma lo ne le. Su ko lo ma? Rianṭuan na wa ta na lo ahcun ma lo ne le. Pathian kawhmi lawngte kan si caah ahohmanh nih dawhmi kan si lo. Pathian dawhmi kan si. Aho rian hmanh kan ṭuan lo. Pathian rian a ṭuanmi kan si caah kan Pathian mithmai kan zoh ding si. Amen. Amen. Rianṭuan i fel tein ching hmaan tein rak kal hi a rak biapi ngaingai. Pathian upat zong si, mipi upat zong a si. Hallelujah. Jesuh zong nih a timi cu chun hi amah ta si, zan zong amah ta si. Cu chun he zan he a ngeitu pa Jesuh nih chun caan ah ka pa nih rian a ka khinhmi ṭha tein ka ṭuan lai ee ti. Mui caan a phak tikah cun zan caan a phak cun ka ṭuan kho ti lai lo ee ti. Ni a ngeitu, chun a ngeitu, zan a ngeitu hmanh nih hin chun zan a rian ṭuan caan te upat ahcun kannih a sal le chinchin hi zeitluk in dah caan le kan rian cio hi kan upat a hau. Amen. Amen. Kan ṭhawn zungzal lai lo hi nan i hngal cio ko lai te ka zumh i kan ṭhawn caan hi caan tawi te si lai. Pathian rian kan ṭuan caan hi caan tawi te si. Tlawmpal ah sizung ah na phan ve lai, kan in zoh lai, na kong ceih si lai. No one ah ma si lai, no thu a ti kha kan kong ra cio ti ko. Oh, a chan a tawi tuk ee kan ti lai. Na zatlan kha a chan a tawi tuk ti khan a dong ko lai. Kan i ngaichih lo nak hnga ding caah ṭuanvo kan ngeih chung te cu fel tein chuah ding hi rian ding hi kei cu a ṭha rua te ka ruah. Amen. Pumh kan chuah zong ah hin tuan deuh ti khan rau selaw kan chuah sin khan Bible ca rel hna uselaw zeitluk in dah a sunlawi lai. Thazaang pek kan duh hna. Kan rianhmi Jesuh zong hi a caan a upat bakmi si caah kannih zong rian le caan upat bu tein caan hman ding hi hi chung hin thazaang pek kan vun duh hna. A paruknak ah a panganak ah hrawmh kan duhmi hna cu paruknak kha ka vun zoh lai. Cu a vun chim dih bak ah cun Jesuh nih cil te kha vawlei ah a chak dawh a si. Maw vawlei dip khi maw lak maw, a zapei cungah maw a chak maw, a vawlei ah khin dik a cil a vun chak cu ka hngal lo i a cil khan tlak a tuah e ti. Ah cil cu cil ah hin a kan um e um e kan cil ah hin zawtnak tampi rak um. A zawmi kan si cun kan cil ah hin zawtnak tampi cil hin zawtnak i chawnh khawh si ti cu kan zaten kan theihmi ka si. Makha cil hi kan lei chung i um ahcun ka dolh i a ṭha. Kan ka chung paoh cun cil hi a thiang ko. Nain ka ka le cil ai vun i ṭhen sin hin keimah ca zongah duh a nung ti lo i midang ca chinchin ahcun cil cu ai dawh lo ngaimi si. Cun minung nih kan rak hmanmi pakhat cu cilchak ti kan rak hmang. Huat tukmi cu cil na chak ahcun cucu lungchehnak in vawlei vorhnak in a ṭha lo taktakmi cu cilchak si. Ma cu cilchak cu zei ruang dik me hi hlan kan pa le nih hin an rak huat hnga cu ka hngal lo. Cun chiat ai sarh tawnmi hna nih inn le lo chiat an sarh ah khin inn le lo chiat an sarh khi ka theih i inn tung pang kenkip ah khan an kal i chiat an sarhmi inn ah khan cil kha phui an chak. Inn kil kip ah khan cil an chak i mika ummi paoh hi rungbul hna seh rungtawi hna seh ti khan inn kha cil an chak i chiatserhnak thil zongah cil kha hman si. Ma cucu cil cu Jesuh nih phuk a vun chak i cette tuah i mitcaw pa cu a thuh ko cu. Oh, atu chan cu yitan deuh tal khin khu yitan um maw ti ti thiang deuh tal khin cet vun tuah ding sin a cil bak khan a vun nal i a vun nal chawng bak khan vai i ṭawl te ti va kal law shalom ah khan va kal law kan thuhmi cet kha vai i ṭawl ti ma cu zei he dai law te cun khatalei ruah thiam lo cun serhsat hai lo. Atu cil i cet na vun tuahmi ka mit ah na ka thu i mitcaw ka si na ka hngalh ko bu i tibual ah va kal la va i ṭawl ti cu zei hen na duhnak si, mi zei hen na si tiah biatak tein mitcaw pa nih Jesuh kha vun derh khawh ka si. Sinain mitcaw kan ti fom cu zeizong vialte kha a chiah tak ti i vawlei ri bak ah khan ai che. Cil an ka nal zongah kei mitcaw, zei an ka ti zongah mitcaw ka si timi thinlung nih khan vawlei ri a umter i Jesuh nih cil in a tuahmi cet a nalh zongah khan ai chit ko i kal vai ṭawl a ti eh tiah a ti. Cu mitcaw pa cu dap lengmang khan tibual ah va kal. Pathian minung hna, hi pa hi tisa lei in mitcaw a si. Jesuh nih hi mitcaw a damternak John Lalkuai a ṭialnak hi thlarau lei mitcaw kan sinak tinkhan sa zong si chih. Kan zate in kan rak chuahnak in thlarau lei mitcaw lawng te kan si. Cu thlarau lei mitcaw kan sinak in khuacheu khua hmu khomi kan si khawh nakhnga ding ca zeidah rak biapi tuk ti cun aw mitcaw ka si ti i hngalh i aw Bawipa nih a ti ning tein rak kal hi mit khua hmuhnak a si. Hallelujah. Hallelujah. Tuchun ah piangthar lo paoh hi mitcaw lawng te kan si dih. Na mit a caw ve maw nang? Thlarau mitcaw na si ve maw? Nihin ni tiang na hi grace member si hi piantharnak si lo fo ei. Grace member na si tu ahcun biatak tampi na thei lai hnu ahcun na va piangthar te sawk lai nain member na luh hin piangthar si hlei lo fo ei. Kei cu grace member ka si van ka kai lai tiah a ngah lo ei. Piangthar bu biatak a ṭanhmi bu kan si kan ti zongah member na luh sin hin member laknak hin van kai si lo fo ei. Jesuh nih kei cu mitcaw ka si Jesuh lawnglawng hi ka ceunak a si Jesuh lawnglawng hi ka, ka khamhtu a si keimah tuahsernak vialte hi zero a si tiah amah nei hngat lawnglawng ah thlarau lei khuahmu na si ve lai. A piangthar lomi hoi hna kan um rih maw? Thlarau mitcaw hoi hna kan um rih maw? Thlarau mitcaw nih cun kalnak ding lam kha hngal lo i a kal tawnnak ding a kal lo i a kal lonak ah a kal. Thlarau mitcaw nih cun a ei tawn lo dingmi kha a ei i a din lo dingmi kha a din. Thlarau mitcaw nih cun a chim lo dingmi kha a chim i a chim dingmi tu kha a chim lo. Thlarau mitcaw hoi kan um rih maw? Thlarau mit khuavangmi khuahmumi kan si khawh nakhnga ding caah Jesuh lawnglawng hi kan ceunak a si. Amen. Amen. Vawlei ah hin chuah tlamtlin lo cem i a har bik bak lai te ka ruahmi cu mitcawt hi si lai te ka zumh. Mitcawt hi vawlei i sem ve ṭung i mibang lo sinak ah a har bik bak lai ka ruahmi cu mitcawt bak si lai. Kut ngeih lo cu an ke tal in, ke ngeih lo cu an ka tal in, ka ngeih lo cu an holh khawh lo hmanh an mit tal in, an mit a ṭhat ti lo hnu hnu ahcun zeizong vialte hi a mui dih. Na mit i chinh law chun zong ah mui, zan zong ah mui, na lung a fim ṭung, zeihmanh na hmu lai lo. Zeitluk in dah mitcawt hi a har lai. Hi mitcaw pa hi Jesuh nih a mit rak damter hlah selaw, a mit khua rak hmuhter hlah selaw, kum 70 kum 80 lawng a mit a caw lai. Thlarau lei mitcaw cu khan ah khan a chan a sau deuh i Jesuh nan i ton i Jesuh kan ca ceunak a simi he nan i ton i na mit khua an hmuhter lo a si si ahcun vawlei mitcaw na si lawng si loin zungzal in zungzal hrem hmun ah mitcaw dir hmun ah a dir ding na si hi tuchun ah zuamcawh kan duhmi si. Amen. Cathiam nakin pianthar biapi deuh. Phaisa nakin pianthar a biapi deuh. Nun saunak zong in pianthar a biapi deuh. A biapi cemmi cu Jesuh ngei i Thiang Thlarau co kha si. Hallelujah. Nang ta thlarau co lo hna in piangthar lo hna in kum na liam ding hi cu kan duh bak lo. Na ruak cung hna i na pastor te piangthar lo bu i na ruak cung i caan kan hman ding cu kan i cenet bak lai lo. Na pianthar lo si ahcun cucu thil vialte lakah thil sual cem a si caah na pianthar caan na ngeih lio caan ah Jesuh he i tong ve ti hi tuchun ah hrawm kan duhmi si. Cu mi cu pa cu cet a thuh i cil a neh i cil in a hnuaimi Cet a vun nalh zongah phunzai lo va kal vai ṭawl a ti caah aw ceunak Pathian a si ti a va kal i ai vai ṭawl a kir lei cu khua put ti a hmu ko. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucu mitcaw pa i ai lawmh cem ni a si lai ti ka zumh. Amen. Khanak i ai lawmh cem caan i zeitik hmanh um lai lo. The joyous day for the blind man cu mitcawpa ai lawmh cem caan cu the day when he begin to see, khuahmuh hram ai vun i thawk hi mitcawpa ca ai lawmh bik caan a si lai. A mit a rak cawt lio ah hin mirum pawl nih me thaw thaw an put lai tiah ka zumh. Barbecue zong ei lai tiah ka zumh. Ar sarawh zong ei ko lai tiah ka zumh. Sinain a bo ah i ai lawmh cem caan cu Jesuh nawlngeihnak ruangin Jesuh ai bochannak in a mit khua a hmuh ni tluk i ai nuamh ni caan hi um lai tiah ka ruat lo. Nang ta lawmh bik ni na ngei ve maw? When was your joyous day? Zu mawng nawn te na din kha maw? Nei nuamh bik caan a si. Silo sile mingala sawng puai i mawng nawn ten nungak he nan rak len kha maw tu tiang na philh khawh lomi si. Jesuh he nan i ton i khamnak na co ni kha ta lawmhnak ni ah chiah awk na ngei ve maw? Na piangthar maw? Ka ti. Piangthar he. Zeitik ah sau tuk cang. Ka ngakchiat lio pin ka piangthar cang. Ah va mak ve. Ka ngakchiat lio ka piangthar cang ti cu zei he dai lo te si zong cu si kho ko nain zeiti set in ah kannih cu ka nu le ka pa nih pei Bible tuanbia kan chim peng cu Sunday school ka kai khan a zei cu ka hngal lo na ka ngakchiat in ka piangthar cang. A si zong si men lai nain ka zum theng lo kha cu. Ka ngakchiat lio te khan ka piangthar cang ti cu keimah nih cun kan zum huaha lo kha kha cu na hei ti ve sawsawh a si. Zumtu lakah nai cawh caah khan zu na ding lo, kuak na zu lo, fel te na um caah piangthar ah nai ruah sawsawh a si men lai. Kan pianthar caan hi i theih pah awk ani kan hngalh lo hmanh ah a ruang cu bia nih cuti ka vun theihnak cun kai thleng timi cu tete khan awk cu kan ngeih awk a ka ruah. Zeicahtiah cun nupi ṭhi le va ngeimi paohpaoh nih zeitindah nan nu he nan i um kan ti tikah i duh hram thok nih chim awk ngei lomi hohmanh kan um lo. Civui ah kan kal i hla kan vun sa i kan pa hi hla voi vun thiam tuk ko daw vun ti acting ka vun zoh bak khan ka cuai tuk i amah kha ngol lo khan ka zoh mak khan kan i duh beh ti tal kha chim awk na ngeih hau. Cu si lo i na piangthar maw ti thar khi sau tuk cang. Nanmah hna i pianthar nan ceih ah khan cu ka pianthar nak sau tuk cang. Na piangthar na timi hi kuak na zuk lo hoi hi si sual maw? Kuak zuk lo hna hi pianthar ah nan ruah cun nan tlau bak. Kuak zuk lo hi pianthar si lo. Zu din lo zong hi pianthar si hrim hrim lo. Vawlei cungah zu ding thatham cu panga tlawmte pen si ko cu zu ding lo an tor. Pathian zum lomi zu ding zu an din ṭung lo, kuak zong an zuk ṭung lo, kuak thlacham cu mihrut lawng nih pei zuk si ko cu. Kuak zuk lo hna pianthar ah na hei chiah. Khaini phiat hna pianthar ah na chiah. Ka dawt le khaini a hmawmi thlacham cu a lai hrawnghrang le a mizo le a kala hrawnghrang kha pei khaini biatak te a hmawmi. Vawlei cung mi vialte khaini an hmawm ṭung lo, thih si si an ti an tongh ṭung lo. Ma cu khaini phiat cu maw pianthar ah ka dua. Pianthar ti cu Jesuh khamhnak kong fian bak i amah bak kha Thiang Thlarau in na chungah hmunhma lak i ngeih bal lomi lawmhnak le sinak ngeih kha pei pianthar tiah Bible nih timi si ko cu. Hallelujah! Hallelujah! Na piangthar maw? Fel tein na um hna hi maw? Pianthar ah i ruat sual lai ci. Fel tein um hi pianthar si lo. A piangtharmi nih cun fel awk a si nain a felmi paoh an piangthar naisai lo. Thlanglei khin fel tuk khi. Eh, sorry, kalei zong an fel tuk khi. O khi kalei an fel tuk. An pianthar tung lo. Pianthar cu thil dang te a si. Jesuh he i ton khi pei. Jesuh ngeih Thiang Thlarau ngeih khi pei pianthar cu a si cu. Lawmh bik ni na ngei ve maw? Jesuh he nei ton ni hi nei lawmh bik ni a si ve awk a si. Thlarau mitcaw na sinak in khua na hmuh ni hi nei lawmh bik ni a si awk si. Cu bantuk lawmh bik ni cu na ngei ve maw ti hi hrawmh kan duh hna. When was your joyous day? Zeitik kha dah nei rak i lawmh bik ni a si? A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh.